Adrien Duval, bonjour. Bonjour. Merci d'être invité cette semaine de Dimanche Politique. Merci de m'avoir. Kouma pe pas la préparation pour le 13 février, la grande marche citoyenne ? Li pa enn mars politik, nou dir dan konferans de press il y a quelques minutes la. Yes. Li pe pas tre bien. Fode konpran ki sakenn pe fer so par. Sakenn pe amenn so kontribision ladan. Kouma zot trouve, yer ti ena la reynion de kat parti, PMSD, Travayis, MMM, Reform Party, ainsi que bann reprezantan inflian de la sosiete sivil. E donk, linn mars tre, tre bien yer. Zot ena enn lakor ki finn ena lor la partisipasion de la sosiete sivil pou le 13, parski se enn mars de la sosiete sivil. E finn deside ke se sera le lider de lopozision, Arvin Boolell e Bruno Laurette, ki pou adres bann prezan. Donk, deza la, nou trouv la modalite, le fonksionnman, la kooperasion e le sinbolism de sa lamars di 13 la. Le preparasion, a mo nivo, par exanp, se lor de zafer. Premierman, lor terin, li inportan al mobiliz dimoun, fer pas le mesaz o maximum. E biensir, le rezo sosio, kouma zot trouve, zordi nou ena enn konferans de press pou repran inpe bann rezon ki fer bizin partisipe. E sirtou, lor rezo sosio, li pou inportan canvass lasemenn ki pe vini la o maximum, pou ki dimoun konpran ki linportans di 13. Petet si ou permet mwa, Jean-Claude, mo kapav explik li. Linportans di 13, se kwa? Linportans di 13, se enn randevou extrememan inportan dan listwar de nou pei. Se pa enn randevou politik, se pa enn randevou de de, trwa personn ki ena enn lazanda pou zot mem, se enn randevou de tout lanasion morisienn pou batir Lil Moris de demin. Azordi, laspirasion de nou pei, de bann Morisien, se enn Lil Moris meyer. Nou trouv bann febles de nou sistem azordi sou le gouvernman MSM ki finn explwat tou sa bann febles la similtaneman. Tou bann institision zordi inn paralize. Lakrwasans ekonomik, se soz di pase. Le somaz o pli o. Le pei pa fonksione, li dan enn leta komate avek le viris ki apel le viris di MSM azordi. Me dan tout move soz, dan tou dram, dan tou bann kiksoz ki nou regrete, ena kiksoz, enn leson a tire. Ena kiksoz de bon ki kapav resortir. Seki bon, seki resortir dan lasitiasion de nou pei aktiel, seki dimoun inn konpran, inn realize e krwar ki nou bizin demin enn sistem diferan, enn politik ki kapav marse pou tou dimoun, e pa selman pou seki o pouvwar, kouma li ete aktielman. Enn politik ki an respe de zinstitision, de leta de drwa, ki les bann institision fonksione, lapolis, l'ICAC, et cetera, indepandaman, ki ena enn garanti ki kan enn gouvernman o pouvwar, li res redevab o pep, non tou le 5 an apre enn eleksion, me ki li res redevab o parlman kan reponn kestion, kan reponn avek laverite, ki ena sa scrutiny ki bizin la, parey kouma dan Langleter kot li marse. Se mem sistem ki nou ena. Me ou kone, enn lalwa li kapav bon, enn konstitision kapav bonn, enn sistem kapav bon dan so manier ki li ete. Me si ou ena enn move dimoun alatet, ou ena bann move personn alatet de bann institision, si ou met enn voler dan latet enn institision, be li pou kokin. Institision la mem la pou konpletman gangrene par lakoripsion. Se sa ki nou pe trouve zordi. Donk, laspirasion, li la, le mesaz finn et antandi. Le PMSD ou ninport ki lot parti politik, azordi, napa kapav ignor sa revandikasion la. Dayer, nou, nou finn avangardis lor sa bann revandikasion ki pe tande azordi, limitasion manda, sanz pouvwar ESC, Electoral Supervisory Commission, Electoral Boundaries Commission, revwar fonksionnman de nou parlman, revwar manier ki apwint bann dimoun alatet de bann institision. Tou sa, li ti deza dan nou konba. protez lindepandans e lintegrite de bann institision. Nou'nn fer li an aksion an 2016 kan nou kit gouvernman. Donk, tou sa pou dir, Jean-Claude, tou sa pou dir ke le 13, se enn randevou inportan, parski se enn seminnman de tou sa konba ki finn leve depi bien lontan, depi lane dernier osi, sirtou avek Wakashio, avek tou bann skandal, avek lafer Kistnen. E se enn seminnman de tou sa bann konba la ver enn sel lobzektif komin, se zet le baz de Lil Moris de demin. Le 13, se enn randevou inportan, me se pa lafinalite. Lafinalite, se kwa? Se kan laplipar de Morisien, lamazorite, konpran e krwar dan konba la. Kan bann elekter konpran e krwar ki nou bizin swazir nou bann reprezantan laprosenn eleksion lor enn program, lor enn prinsip, lor enn proze de Lil Moris. E non pa par bann rezon kominal, kasteis, ou parski dimoun la inn promet nou enn travay pou nou zanfan, bann rezon de koripsion ou de trafik dinflians, ki finn souvan tro leka, ki finn dominn lapolitik morisienn. Donk, bann parti politik kouma nou, PMSD, non selman nou konpran li, non selman nou ader a sa sanzman la, non selman nou pe donn langazman e lagaranti ki nou pou amenn enn rol preponderan, enn rol proaktif dan sa konba la. Me anmemtan, mwa, mo rezwir mwa ki boukou dimoun inn konpran li. E lobzektif pou mwa, se ki lapopilasion ki vote e ki pou vote laprosenn eleksion, li konpran li. Sinon, sa ser a rien. Kouma o sein du PMSD, zot pe galvaniz inpe zot bann troup, alor eski zot ena bann aksion lor terin, zot pe reyni dan zot bann sirkonskripsion, mo krwar ena de trwa depite, ena dan Port Louis, ena dan nimero 16, ena inpe partou, mo krwar ena dan Beau Bassin osi. Kouma zot pe galvanize? Tout à fait. Dans les 20 régions de l'île Maurice, nou ena nou bann reprezantan, nou bann responsab de sirkonskripsion ki, sakenn a so nivo, pe galvaniz nou bann azan, nou bann sinpatizan. Me se pa inikman sa ki lobzektif. Parski sinon, se sera enn meeting politik du PMSD, par exanp. Se pa ditou sa lobzektif. Non, me mo sipoze ki le Parti Travayis, li inportan ki sakenn, li inportan ki sakenn reyni so bann partizan, wi. Me se pa sa lobzektif, se pa sa lintansion. Lintansion, se plis ki sa. Se reyni bann Morisien. E se lor la ki nou bizin kapav galvaniz lepep morisien. E la, nou ena sakenn a nou nivo, nou rol a zwe. E sakenn pe zwe so rol. Lasosiete sivil, bann reprezantan, bann dimoun ki zwenn yer, par exanp, sakenn pou zwe zot rol. Epi se a tout enn sakenn de fer an sort ki lemesaz pase. E dayer, mo remersie ou, Jean-Claude, ou pe donn mwa lokazion pou pas sa mesaz la. Donk deza la, mo pe zwe mo rol, mwa osi, pou le 13 e pou apre. Donk, kan le lider de lopozision, Dokter Boolell, anons sa lamars sitwayenn la, lapopilasion pa ti konpran ki mayonez ete. Me la, depi kelke tan, nou trouve ki lamayonez inn azout Reform Party e inn azout leleman Bruno Lorette. Ou ti panse, parmi dot, parmi tan dot, me dot. Si arive ki mo pa le sit personn. Non, mwa, mo bizin site parski, bliye bann non sinon. Parski o depar, mo'nn asiste a bann konferans de pres post-reynion, nou trouv sa lor Maurice Info, nou trouv sa an direk avek mo bann konfrer. Pa ti ena, ben, pa ti pe dir mwa pou ena enn diskour, dir non pou marse, pa pou ena diskour, se apre enn rankont avek Bruno Lorette, wi, inn met enn moman de diskour, Bruno Lorette e Arvin Bien sir, bien sir. Sakenn pe reprezant sinbolikman kiksoz. Arvin Boolell pe reprezant lopozision parlmanter e Bruno Lorette pe reprezant lasosiete sivil. Donk, se de vwa ki nou pou antann le 13. Kifer ena enn diskour, kifer pa enn koz de diskour avan? Orizinelman, le Dokter Arvin Boolell, le lider de lopozision, finn lans apel pou le 13. Enn dimoun bizin zet enn dat pou enn gran evennman. Linn fer li. E donk, atraver sa, li finn resi gather otour de sa levennman la tou enn momentum ki nou pe trouve. E li inportan osi ki le 13, ena enn mesaz ki pase pou ki nou tou, konpran lanze, levennman limem, ki so rezon det, e ki pou ena apre. Parski boukou dimoun pe poz lakestion. Be, la nou pe marse le 13, apre, parey kouma dernie fwa, pa pou ena nanye. Oubien la nou pe marse le 13, me ki pou ena apre? Kouma sa pou debaras nou di gouvernman? E se la kot le 13 li vinn inportan pou explik a bann dimoun, nou fer deza la, se ki, ankor enn fwa, sa konba la, se enn konba dan enn, se enn batay dan enn konba mem, dan enn lager, enn lager pou enn Lil Moris meyer, enn lager pasifik, wi, dide, dideal, de prinsip, de valer, me li res enn mouvman ki finn reveye, lepei inn reveye zordi. Se enn mouvman, kouma tou bann gran mouvman ki finn ena dan lemond, Jean-Claude. Kot li ena enn debi, li ena enn seri devennman, li ena enn seri de randevou, e li seminn ver enn akonplisman. E lakonplisman, se kwa? Apre le 13, se kwa? Se enn, biensir, gagn eleksion. Biensir, gagn eleksion le pli vit posib sa lane la, toutswit. Me apre eleksion, ki pou ena? Apre eleksion, bizin ena enn sanzman. Pa kapav inn remet enn lot, epi business as usual. Nou nepli dan business as usual zordi. Zordi, apre eleksion, se tou enn program de sanzman ki bizin inplimante. E tousala, li koumans mintnan la. Li koumans la. Dan enn eleksion, Jean-Claude, zis pou mo termine, ena de eleman inportan. Ena le kandida, le parti, lalians, le program ki nou pe propoze, epi ena lelekter, a kwa li pe adere. Zordi, nou ena enn kooperasion, nou ena enn mouvman, nou ena enn konba kot tou dimoun, tou dimoun pe pran enn parti aktiv pou fer sa ansam pou laprosenn fwa, le pli vit posib. Se sa le konba. Me, kan mo get inpe lasitiasion ki finn pase yer, Adrien Duval, Bruno Lorette, li met so kondision. Li fer enn konferans de pres gramatin, dir mo bizin bann-la, mo bizin zot enn sort take it or leave it. Bien sûr. Donk, sa ve dir ke lantant pou plis ou mwin pou pran bann sours, so bann program, so bann lide, parski sanzman konstitision, sa depi lontan, Jack Bizlall, mo pa kone depi kan pe koz sa. Manda, de manda pou Premie Minis, mo krwar sa fer kaziman 10 an, 15 an nou pe tann. Se pa bann soz ki vreman nouvo. Mo dir ou enn zafer, Jean-Claude. Mo kontan ou poz mwa lakestion. A kwa sa ser mwa, demin ou poz mwa kandida o nimero 17, mo vini avek enn program de kanpagn kot mo dir mo pe vinn donn le drwa de vot aux Mauriciens expatriés à l'étranger. Ok? Ala kouma mo pou fer li, mo pe fer sa. Me si dimoun pa solider avek sa konba la, si konba la pa pe galvaniz dimoun, si dimoun pa pou al vot mwa an fonksion sa konba la, konba la pa pou realize. Donk, mo redir ou, ena de mayon ki konstitie enn eleksion demokratik dan enn pei demokratik. Se non selman se ki pou pretann, aspir a gouverne pou amenn sanzman, me se lelekter. Lelekter, azordi, li enn parti osi inportan de sa konba la ki le politisien. Donk, zordi, si lelekter ena sa dezir de sanzman la, e se la kot mo revinn lor lamazorite de lapopilasion bizin ena sa dezir la, enn dezir profon. Se inikman la ki vremem nou pou ariv a tousala. Petet ki dan lepase, mo redir ou, li pa enn sekre non pli, sa zafer kominal, et cetera la. Finn konbien letan sa finn dominn nou eleksion? Me petet ki se enn nesans d'enn nouvo sistem pou al vote, lor ki konsiderasion pou al vote, e sirtou lor ki konsiderasion e lor ki kondision enn dimoun pe poz kandida. Fode de lame tape pou fer son. Donk, sa bann konba ou pe dir mwa depi 10, 15 an la, de lame pe tape. La, de lame pe tape. Donk, e dezieman, lor kestion pou bann kondision ou pe dir mwa, tou dimoun lezitimman ena ledrwa, kan li pe partisip dan sa gran rasanbleman de Morisien. Tou Morisien ena drwa a fer antann so pwennvi, a fer antann so bann kondision ki li panse et sine qua non pou so partisipasion. Se toutafe sa le dialog ki bizin amene. Pena personn ki pou vinn inpoz kwa ki se swa la. Se enn dialog sitwayin, de patriot, pou lavenir de nou pei. Pena personn ki kapav pretann konn plis ki lot. Tou lavwa inportan dan sa konba la. E se sirtou sa ki fer labote di 13. Vinn fer antann ou lavwa avek ou slogan. Vinn sante, skande ou slogan. Ekrir li lor ou pankart. Lor ou pankart. Sa se lapartisipasion aktiv. Li pa aret la. Enn fwa ki nou pas sa letap la, pran enn partisipasion aktiv dan la konpozision di prosin program pou enn meyer Lil Moris. Me kan tousala, pe dir mwa, bon, ena de konpozant, ena enn trwaziem, se lanbalaz. Lanbalaz, se bann lider de parti ki deside ki kandida. Pa pou ena 60 kandida de sak parti la. Ale, dizon, nou kapav dir, kapav Jean-Claude, nou pe Be tou sa, li sa, le choix sera important. Ou pa kapav dir, mwa, sa bon, nou pou sanze, nou pou trouv bann le mem tet. Petet Ariel Duval, ou ankor zenn, ou pe donn enpe sa infli bann zenn la, me ena bann sikiyad la ki pou ankor la, li pou bizin enn zoli lanbalaz osi. Ou pe al lor lasipozision ki pou ena enn lalians, kat parti pe al tousel. Non, valer di zour, mo pe get enpe seki ena. Seki ou bizin konpran, sa rasanbleman de lopozision la, se pou ramenn enn konba komin pou enn Lil Moris de demin. Mintnan, ki, kan ariv eleksion, sakenn met sa bann valer la dan so manier, dan so program, ou exprim li dan manier li anvi, ou si li anvi prezant li dan laform ki li anvi. Sa se a bann parti politik ava deside, tou aspiran kandida ava deside sa. Me sa konba ki nou pe koze la, nou pa pe dir, nou pa pe koz enn lalians la, nou. Nou pa pe koz, mwa, mo pe dir business as usual. Nou pe koz enn refont. Enn refont dan labaz mem de nou pei, o nivo de la kiltir de vote, de la kiltir partisipativ de zeleksion, de dan ki laform, ki marse avan, ki pa marse zordi, ki manier nou pou adres sa. Donk, se enn gran partisipasion di pei pou zet bann baz de demin. Mintnan, kouma ou anvi pran sa bann baz la? Kouma ou anvi batir li? Ki ou propoze? Dan ki form ou fer li? Ar kisannla ou pou ale? Tousala se segonder a sa konba la. Me pou lepiblik, li pa segonder, sa. E mwa, mo pe Parski li trouve bann dirizan politik, le lider de parti, Xavier-Luc Duval, e tou sa bann lider la ki pou ansam pe kree enn dinamik. Pa pou ariv o milie sime, dir, "Ah non, ok, sakenn set fwa si, tou le kat parti pou al dan so direksion e nou retrouv nou dan lamem sitiasion ki nou, apre leleksion de 2019, ti enn batay a trwa. Donk, seki inn arive, inn arive, kontan pa kontan." Lobzektif, Jean-Claude, se de batir lor seki ini nou ansam. Batir lor seki ini nou. Tou lemonn la ki'nn partisipe, sa bann dimoun ou'nn site la, kifer nou pa kapav batir ansam lor seki pe ini nou zordi? Touzour pou ena enn zafer pou diviz nou. Enn pou dakor avek sa, lot pa pou dakor avek sa. Enn pou dakor, par exanp, ki bizin limit manda kouma nou a de pou le Premie Minis. Kikfwa ena enn panse trwa. Pou ena toultan ladiverzans, parski, biensir, nou bann et imin, nou tou ena nou manier de panse, nou tou ena nou ideal. Me sa randevou ki nou pe donn listwar de Lil Moris, se pa enn randevou pou explwat bann diverzans ou bann diferans. Se enn randevou pou explwat seki ini nou, pou batir enn fondasion solid. Sa, konpran ki mo pe rod dir ou la. Si nou kapav ini nou lor seki nou antann, lor kot nou rezwenn nou, pou nou batir pou demin. Lerla, dan seki mo'nn dir ou la, ou interpret li kouma ou le, me mo pa trouv okenn lezot mwayin ki de fer li ansam. Mo revinn enpe sur le mo la dinamik, li la. Mo kapav donn enn lot sitiasion, dan enn lot sitiasion, ti ena enn lot groupman de parti politik, ti ena enn dinamik. Malgre ki enn parti inn sorti, la dinamik inn reste. Nou dan sa dinamik la. Pa santi ki ena enn dinamik ki port sa lantant plis le Reform Party ver kelke soz d'in pe de plis solid ki lapopilasion pe atann? Ena enn enorm dinamik, me mo panse ki touzour pa ase. Mwa, mo panse profondeman ki pou ariv a achieve seki zordi bann Morisien pe aspire, nou bizin lamazorite di pep. Mo pena enn sondaz ou kiksoz de konkre pou dir ou ki poursantaz pe ader a sa konba la. Mais le sondage, ce sera le 13. Le sondage, ce sera pas le 13. Le sondage, ce sera aux prochaines élections. Kan ou pou exprim ou masivman pou sa proze de sosiete la ou kont li. Me si le 15, le 16, e voilà, le 17 fevriye, le Premie Minis finn fer paret kouma apre le 29, li vinn lor televizion, dir, mo konpran zot, zot bien zanti, mo remersie zot. Mo remersie zot, mo pe kree enn ti inite, la dernie fwa, sete enn National Youth Environmental Council, li propoz kiksoz dot. La, quelle sera votre réaction ? C'est une très bonne question. Jean-Claude, nou bizin konpran kiksoz. Kan okenn gouvernman, sef d'Eta, sef de gouvernman, inn kapav dan listwar de la demokrasi, mem dan bann pei pa demokratik, inn kapav reziste a la volonte di pep. La volonte di pep, li souvrin. L'union fait la masse, l'union fait la force. Li inkonsevab pou mwa, inkonsevab, ki kan nou atenn la majorite voulu de la popilasion, ki ninport ki, ki li Pravin, ki li ninport ki dot, apre, kapav esey reziste a la volonte di pep. E la volonte di pep pou exprim li le 13, mo espere, mo swete pou mo pei, pou fer sa gouvernman la ale, gagn eleksion, gagn enn program pou demin. Me pa pou kapav eternelman esey eskiv de sa problem la. Kan telman dimoun pou inn solider e konvinki e ini pou fer sa gouvernman la ale, li pou ingouvernab sa pei la. Fonksioner pou aret swiv lord, fonksioner pou koumans tir dosie enn deryer lot kont gouvernman, kan li pou vinn kler e net ki lepei finn exprim li. Le 13, ou bizin exprim ou. E li pou inkonsevab ki sa gouvernman la tini ziska lafin de lane. Inkonsevab. Ou pou konn sa mie ki mwa, Jean-Claude. Lepei finn pase, dan lepase, tre pre, gouvernman finn pas dan bann moman tre pre de rann le pouvwar o pep. Konbien fwa inn arive dan lepase? La, nou ariv a la limit di tolerab. E le 13, solanelman, pasifikman e an inite, e avek lexanp, nou pou anvoy enn fwa pou tout le signal ki bizin pou ki sa gouvernman la lev pake ale. Donk, ou fek dir le mo lev pake ale, ena le sekreter zeneral di MSM osi. Sa se pou mwa, li enn domaz kolateral de tout sa sitiasion ki ena la. Nou pa pou koz zafer Kistnen parski se enn zafer an kour, mo pa anvi rant ladan. Kouma ou pe interpret sa desizion de Nando Bodha, ki ete enn pros de Sir Anerood Jugnauth? Ant la konferans de pres e mintnan la, Jean-Claude, mo'nn gagn letan lir so kominike. Mo pe ouver li toutswit, hein. Li kler dan so kominike ki bann rezon ki li pe ale. Li nepli rezwenn le konba, lezazisman di MSM e de se gouvernman. Li nepli kapav port li konplis a tou bann krim ki pe fer dan nou pei, ke se swa o nivo de la konstitision, ke se swa o nivo de la koripsion, di trafik d'inflians, e ke se swa literal, bann krim kot pe touy dimoun. Li nepli kapav tolere sa. Li nepli kapav konplis de sa. Li nepli kapav solider avek sa. Li enn patriot. Mwa, mo dir Nando Bodha, bravo Nando. Bravo pou to sirso. Il n'est jamais trop tard. Nou, nou ti fer li an 2016 pou anpes so Prosecution Commission e enn de bann pli gran viol de sa demokrasi la. Me il n'est jamais trop tard, Nando. E to'nn fer li. E mo dir twa, mersi o non di PMSD e o non d'enn Morisien, antan k'enn Morisien, mo remersie Nando Bodha. Parski Nando Bodha, non selman li'nn montre ki li ena prinsip, ki li ena enn konsians, ki li ena bann valer, ki li kone listwar ti pou ziz li si li pa ti fer seki li'nn fer zordi. E mwa, mo demann a tou bann lezot depite di MSM, anbwat lepa de Nando Bodha. Swiv so lexanp, il n'est jamais trop tard. Vaut mieux tard que jamais, parski listwar pou inpardonab a seki konplis e solider a seki pe arive dan nou pei. E mo dir Nando Bodha, rezwenn nou lor laplatform ki finn met an plas. Rezwenn nou, li ena so rol a zwe ladan li. Donk, se enn invitasion, Nando Bodha, pou zwenn Lantant. Biensir. Lantant, setadir nou vinn a kat, nou vinn a sink. Donk, lamayonez pe Jean-Claude, mo pa lider PMSD, mo pa lider de kwa ke se swa. Mo pe koz antan ki enn zenn politisien, enn Morisien. Lantant, se enn zafer, me le mouvman di 13 e sa gran mouvman la, Nando antan ki enn Morisien, antan ki enn politisien inportan, ex-MSM, ki ti ena enn rol extrememan inportan, enn dimoun intelizan, li ena so rol a amene ladan, li ena so pier a aport a ledifis. Rezwenn nou, Nando, rezwenn nou. Sirtou, sirtou, Moris ena boukou kestion lor bann diferan skandal e lor bann diferan dosie ki finn fer met dan lopasite konplet, finn fer met sou kouverk. Lev sa kouverk la. Explik nou ki to kone lor sa bann zafer la. Limaz di zour, ce serait Nando Bodha à côté de Bruno Laurette et Arvin Boolell. Ce sera la photo du jour. Pour le 13, ce sera la photo. Si li vini, mo ti ava bien kontan trouv sa foto la, wi. Me, kouma mo dir ou, a la fin de la zourne, Nando Bodha, li ti minis. A kote lopozision, non, a la rantre parlimanter. Li ti minis, ki li ti manke la? Nanye, parey kouma nou an 2016. Nou bizin salye sa rol la. Li tro fasil pou esey ignore lefe ki Nando Bodha inn demisione, alor ki li ti enn manm inportan di gouvernman, e le rezon de so demision, mo redir li, bizin salye sa. Mwa, mo regrete ki an 2016, mo dir ou fransman, Jean-Claude, dimoun pa ti konpran linportans de nou demision. Dimoun pa'nn konn konpran li, e ki ti pa'nn konpran, pa'nn konn nonpli salye li. Kouma mo panse ti bizin ete. Li ti bizin et enn exanp a swiv pou laklas politik, sa. Kone kan ou fer enn aksion koumsa, kan ou demisione lor enn prinsip, kan ou gagn sa laderans di pep la deryer ou, ki rekonet seki ou fer, li enn lexanp pou servi pou lezot minis demin. Me lexanp de nou demision 2016 ki pa finn konn et konpri par le pei, li pa finn nonpli donn a sa bann dimoun zordi ki pe asiz dan ban di gouvernman la lexanp sifizan, neseser, petet. Me se pou sa ki fode pa repet mem erer. Nando Bodha inn kite parski li pa kapav solider a bann azisman e bann krim ki pe et perpetie. Nou bizin salye sa, nou bizin selebre sa demision la. Parski demin, apre demin, Jean-Claude, enn lot dimoun demin kan li minis, li bizin kapav swiv sa lexanp la. Parski se enn lexanp a swiv sa. Comme l'exemple du PMSD. Mo revinn enpe la, parski kan zot demisione, mwa, mo pa ti konpran enpe le mesaz. Me kelke zane apre, mo trouv li. Mo trouv li. Parski kifer o depar pa'nn explik li dan sa fason la? Jean-Claude, se fo de dir nou pa'nn explike. Mo mem, personelman, konbien fwa mo'nn al lor radio? Nou finn fer kongre, le gran kongre, ou rapel, 12, 13 000 personn a Ebene, kot nou rant an long e an larz lor DPP, lor bann motivasion nou depar. Ou kone, mo ti dir sa enn fwa, pandan enn konferans de pres isi mem, mo ti dir li lor radio osi. Ena bann zafer ki telman gran, ki telman profon, ki telman inportan, ki telman, e donk, ena bann proporsion telman gran ki nou pa konpran li toutswit so linportans, e ki li pran kelke zane. Mo si pou rapel sa. Mo ti dir, e mo touzour dir, li ti pou pran kelke zane, me enn zour le pei, enn zour listwar pou rekonet seki nou'nn fer. E nou'nn ariv a sa moman la azordi, kot dimoun pe konpran li, parski zot pe trouve aster la. Zot pa ti pe kapav trouve lontan. Mwa, mo rapel, mo ti pran lexanp Mugabe. Mugabe dan Zimbabwe, ki manier li ti kontrol tou institision, ki manier pei la inn kraze, ki manier tou dimoun ki ti ena, ki ti pe kree lanplwa, ki ti ena dan biznes, inn sove, inn ale. Ki manier pei la finn vinn from a hero in Africa to a zero. Ziska zordi, pei la azenou. Akoz Mugabe, akoz institision. Mugabe ti kapav trap so telefonn, telefonn sef ziz, dir, ferm li, 50 an prizon, al aret li, pourswiv li. Li ti kapav fer tou sa bann zafer, e enn parti sa bann zafer la, nou ti pou al donn sa gouvernman la ledrwa de fer li. Donk, nou ti trouv sa depi bien lwin, nou. E nou esey explik li, me dimoun la pa finn konpran, petet li pa ti trouv neseser pou aport so latansion ase pou konpran li, mo pa kone mwa kifer dimoun pa'nn konpran li. Me zordi li pe konpran li, se sa ki inportan. Anou aret res lor lepase ki fer pa'nn konpran. Zordi ou pe konpran, ou pe konpran ki rol enn DPP. San le DPP, lafer Kistnen pa ti pou eklate. Mo explik ou enn zafer vitfe. Lapolis, so pouvwar, so devwar, so rezon det, se pou ankete lor bann krim. Mintenir law and order, wi, me lapolis, se osi so devwar e so mision danket lor bann alegasion, deklarasion, krim, et cetera. E dan lafer Kistnen, lapolis pa'nn anvi ankete. Okontrer, li finn dir swisid, met dan plakar, touf li. Lerla kouma ou fer pou konn laverite? Kouma nou ti pou ariv a la zordi, si ce n'était que pour le DPP ki finn institie, dapre so pouvwar, enn so bann pouvwar, se institie enn lanket zidisier. Sa ki vedir sa? Sa vedir institie enn lanket ki prezide par enn mazistra de lakour, kot li apel temwin, li apel evidence, e li fer, kouma dir, travay lapolis la, finalman. Me si pa ti ena DPP zordi, pa ti pou ena sa lanket zidisier la, pa ti pou ena seki ou pe lir dan lagazet toulezour, pa ti pou ena sa. Lapolis inn abandonn so bann responsabilite. Me si pa ti ena DPP pou institie enn lanket zidisier, le sel à pouvoir le faire à Maurice, pa ti pou ena sa. Donk, nou koumans konpran ki si DPP ti rann lord a sa Premie Minis la, ou a sa komision ki ti pe met lor so latet la, ki ti pou et pilote par le Premie Minis, pa ti pou ena lanket zidisier. Ti pou inn touf sa dan rever de lame osi fasilman ki finn touf tou bann lezot zafer dan sa pei la. Sa gouvernman la, nou bizin dir ki nou gagn enn revokasion, enn demision, li frazilize selon ou? Biensir. Mo pe reazir a so taler la, Nando Bodha. Me Nando Bodha, se le sekreter zeneral du MSM. Senior minister, ex-senior minister du Conseil des ministres. Main droite de Sir Anerood Jugnauth. D'ailleurs, li sit Sir Anerood Jugnauth dan so let de demision. Se ti pa enn junior minister, sa, Jean-Claude. Se ti enn dimoun extrememan, extrememan inportan du MSM. E li kite, se enn pilie, se enn fondasion du MSM ki pe ale la. Kouma ou trouv lefe ki sa demision, eski sa demision la pa pou antrenn boukou dot? Non, lefe ki le chef du gouvernement ti pe fer enn komite santral. Komite santral, se le ker d'enn parti. Bon, ou konpran, isi, PMSD, ena sa striktir la. Sa, se enn striktir plis ou mwin de gos. Me avan, enn senior minister ou sekreter zeneral demisione de toutes les instances du parti, li ti kapav avoy sa laba, dir, bon, vwala, mo gagn enn rankont avek le chef du parti, mo dir ali, ki pou voy sa? Li pa ase kler, li pa ase kler ki kalite reaksion, rezonnman pe gagn lapar di gouvernman dan lafer Swaminathan. Li pa ase kler ki non selman zot pou fer tou pou protez li, me anplis de sa, zot opoz zot a bann dimoun ki pe rod fer eklat lalimier. Ki li bizin koze ladan? Pena pou koze. Fode ou enn, mo ti pa servi enn mo, les li. Ki ena pou koze ladan? Non. Li kler sa. Tou dimoun trouve dan Moris ki bann motivasion sa gouvernman la. Me pena pou koze ladan sa. Ou fer kouma nou. Si ou pa konpran, si ou insiste pou kontign sa, nou pe ale. Me se enn, ou pran sa desizion ki gouvernman ti Deputy Speaker, mo rapel. Wi. Se enn desizion fasil a pran, sa? Dan le kontex, dan le kontex, tre fasil. Mo dir enn zafer, dan le kontex. Nou pa'nn pran sa dan kontex sa. Nou pa'nn pran, e nou pran li a linanimite. A linanimite. Kan nou demisione, ti ena 12 depite. Me enn inn reste selman, non, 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 donk kat minis. Orizinelman, le zour, tou dimoun inn demisione, nou pa ti redwir. Tou dimoun inn ale. Apre, finn et kourtize, finn gagn promes, finn gagn bann avantaz, bann isi, bann laba. E sa enn vie lespri aswar. Me alabaz, Solanelman, ini nou finn ale, parski nou tou ti konpran. Pa ena okenn koudtet nou. Nou'nn diskite, nou'nn konsilte, nou legal team mem inn zwenn a konbien repriz lor sa proze de lwa la. Donk, se te pa enn desizion de la dernière minute. Ki ete de la dernière minute? Se te bann negosiasion pou anpes sa proze de lwa la vini. Seki nou ti demande o gouvernman, se te ki li pa mintenir so lanpresman pou amenn sa proze de lwa la enn 21 desam. Nou kite le 19. Enn 20 desam. Nou kite le 19. Nou kite enn lindi. Parlman le landime, 20 desam, pe amenn proze de lwa Prosecution Commission. Me pou revenir, petet la responsabilite, se bann minis du PMSD a lepok, se te dan le kabine, setadir kan ou dan kabine. Jean-Claude, nou fatige explike sa. Inn ariv dan kabine du jour au lendemain, e se Xavier Duval ki'nn fer blok sa. Me kan gouvernman inn insiste, e kan nou pa'nn kapav konvink zot pou repous sa proze de lwa la ziska ki ena enn diskision sifizaman larz, oubien abandonn li, se lerla ki nou oblize ale. Kifer nou ale? Parski pou vot enn tel proze de lwa ki amann lakonstitision, se pouvwar enn DPP li trouv dan lakonstitision. Se enn dimoun ki ou pa kapav met li deor sa. Ou kapav met li deor si li fote, ou met enn, institie enn komite spesial par laprezidant, et cetera. Pa fasil pou fer ale. Ena seki apel security of tenure. Ena lagaranti ki li pou res dan so job, pa pou kapav tir li. E se sa ki fer ki li indepandan. Me kan ou anvi amann sa laspe de so travay la, kan ou anvi amann so fonksion dan lakonstitision, ou bizin seki apel lamazorite parlmanter de trwa kar. Savedir, ena 69 siez dan parlman. Right? Ou bizin gagn 52 sa bann depite dan parlman la vot an faver sa proze de lwa la, pou ki proze de lwa la gagn lamazorite voulu pou li kapav amann lakonstitision. Kan nou, nou ale, nou anlev o gouvernman lamazorite de 52 siez. Kan nou de depite ale, nou anpes li a tou zame dan sa manda la amenn enn amannman konstitisionel dan ledo de lapopilasion. Sa ki nou fer, kan nou dir nou sov lademokrasi, se pa zis an demisionan, me se lefe ki kan nou pe demisione, nou pe asiz dan lopozision e nou pe anlev li, nou pe vot kont le Prosecution Commission, ki pa pou kapav pase, donk pena amene mem apre dan parlman. Zot ti vot kont oubien non? Pena amene, me nou, pena amene. Me kan nou tir li sa mazorite de trwa kar la, le proze tom, me otomatikman, li forse d'abandonn li. Dernie kestion, kandida an ka deleksion apre le 13 fevriye? Touzour nimero 17. Nimero 17, mo pe konteste, mo teni a rapel bann dimoun ki pe get nou ki mo pe konteste eleksion nimero 17. Mo finn sorti an katriem pozision an 2019, 160 vwa deryer le trwaziem. E se pa par ego ou par egrer ki mo finn met enn kes lakour. Bien odela, se swit a enormeman de soz ki mo'nn relate dan mo lafidavit, ki piblik, hein, ki lakour mintnan, e ki pou et antandi dan le fon, lor boukou zafer nou'nn trouve, lor boukou zafer ki'nn pase, right? Ki pa kapav pase laprosenn fwa. E mo'nn dir, mwa, antan ki enn patriot, mo pa kapav res silansie e res konplis an kelke sort de bann fe ki mo trouve, mwa, pa korek e enn viol de lademokrasi. Donk, mo finn pran ledevan, mo finn met enn kes lakour. Mo kes ankour pe vini pou et antandi sur le fon biento, mo espere. Me donk, non selman mwa, mo o nimero 17, mo touzour prezan o nimero 17, mo pou touzour prezan o nimero 17, e mo pou touzour ena konfians. Ki pou dir zot, si zot petet touzour nou bann partizan, bann sinpatizan, le manm de zot striktir, ki bann mo pou dir zot la, lindi, mardi, merkredi, petet vandredi swar, pou dir zot vini? Be, se enpe la, dan nimero 17, hein, pa dan nimero 17. Se enpe seki nou koze la, setadir linportans de laprezans de tout un chacun e linportans de zot partisipasion ladan e zot partisipasion aktiv pou amenn dimoun, me se sirtou osi pou donn zot lespwar ki bizin ki bann kiksoz pe sanze. Sa vag de sanzman ki pe leve la. Ou dakor avek mwa, ena enn vag de sanzman. Bien sir, ena enn vag. La dinamik est là, alor. Bien sir. Me sa vag de sanzman ki pe leve la, Jean-Claude, enn tsunami sa. E li pe pran tou parti politik ar li. Swa in, swa ar li, ou flot lor lavag, swa ou kont li, ou pou ekraze konpletman. E pa zis bann parti tradisionel mo pe koze la. Tou bann parti politik, lasosiete sivil, bann ONG, et cetera. Tou dimoun ena enn swa pou fer zordi. Me ou pa gagn per, ena bann roder bout vini. Mo anvi poz sa kestion la. Pa gagn per, kouma dir tou, ena bann dimoun dan sertenn sitiasion, zot dir, "Ah bon, mintnan mo bizin bouz par isi, mo get enn bout par la, zwenn lekip gagnan." Ena sa. Bien sir ki pou ena. Bien sir. Me bizin fer atansion a sa. Bien sir ki pou ena, me mwa, mo dir, ou pa pou kapav konvink tou dimoun toultan. Me mwa, mo pa, si pou ena, pa pou ena, sirman pou ena. Me mwa, mo fer apel o patriotism de tou lemonn. Inn ariv ler pou aret gete ki mwa, mo fami imediat, ou ki dan mo lintere. Mem si pei la pe koule, mem si mo vwazin pe soufer, mem si ena enn koripsion zeneralize, mem si ladrog inn anvair pei la, mem si nou viv dan laper, pei la inn vinn enn pei danzere pou viv. Ariv enn ler nou bizin ena sa patriotism la. Donk, mwa, mo konvinki ki laflam patriotik pou briy dan leker tou dimoun dan sa pei la. Donk, le 13, enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel konba, mo kapav azout enn sel konba, enn sel destine. Enn sel destine, enn sel lavenir. Li inportan lavenir parski ou slogan, ou moto, se "Ensemble vers l'avenir". Bien sir ki li inportan. Personn pa kapav amenn sanzman ki bizin san tenir an kont lavenir. Gouverne dan leprezan ou lavenir imedia, sirtou dan so lintere personel, kouma pe fer zordi, kot pe gouverne, pa pe pran an kont ki pe arive pli lwin. Se destine a lesek. E Moris, plis ke zame, bizin enn regar tourne ver lavenir. Mo pa tann ou dir dan konferans de pres isi, la demann lademision kler e net di minis di Komers. Bien sir. Me demann lademision, li mem pi bizin demann lademision. Sa bizin dir li. Sa, me konbien fwa nou dir? Bizin redir. Ok, mo krwar, mo kone, ou dir enn zafer pou gagn enn reaksion. Me li fini gagn reaksion ki nou bizin, non? Li dir, wi, pa pou ale. Pravin fek dir li pe soutenir li. Li selman bizin demisione. Me sa kapav enn slogan, li bizin et revoke sur le champ. Kamarad Oliver Barbe inn koze deryer la, ou ti la, Jean-Claude, dan konferans de pres. Mo espere bann oditer osi pou al vizit nou konferans de pres. Inn explike klerman ki lantant ena ant sa de la. Ki rezon pa kapav met li deor? Ki rezon pa kapav fer li ale? Quels sont les dessous de cette affaire-là? Me lepep pe demande de lot kote, Adrien Duval ki demisione, met an plas pou demann. Le 13, se osi pou demann so demision? Ouais, so demision. La, se mem pa BLD la. Li boukou pli grav ki sa. E ki pou bizin skande le 13 pou Yogi Swaminathan. Donk le BLD pou reste, li pe vinn enn hashtag. Enn pli grav mem ki sa, mo krwar, hein. Me donk lademision, li mem pli enn revandikasion, sa, lademision. Azordi, lademision, se kiksoz ki sine qua non. Sine qua non, savedir ki li pa kapav fer san sa, lademision, larevokasion de Swaminathan. Pa kapav. Me li tro tar pou sa mintnan, Jean-Claude. Nou pas sa kap la, parski zordi gouvernman la mem la bizin ale. Pa enn, le tou. Zot inn montre avek lasolidarite, avek zot konplisite, ki tou bizin ale. Donk, se enn lot slogan pou le 13. Ou demann enn ta slogan la. BLD, met gouvernman deor. Ou ki pe donn slogan, mo bizin, ou ki bizin. Mwa, mo bizin konpran. Mwa, mo pe dir ou ki bizin fer, ki lobzektif, ki bizin arive pou sa pei la kapav respire, kapav repran nesans. Sa, se lezobzektif enn pe pli larz di 13. Bien sir, se lobzektif. Ki, ou pou ale kad bananier koumsa la? Non. Lobzektif, se fer ale enn, de, ki program pou ena, ki sanzman pou amene. Sa vinn apre. Me tousala bizin koumanse par fer ale. Bien sir. Si zame le gouvernman va signe, parski Nando Bodha, ena, toultan ti dir dan le MSM, ena, parey kouma dan tou parti, ena enn lel. Sete lel Sani Rutnah. Enn, wi, enn mayon feb. Enn bann tandans, dan tou parti ena sa osi. Isi osi, mo sipoze osi, dan PMSD, ena bann lel, enpe adrwat, agos, par rapor a zot sansibilite. Si sa lel la, li kapav ena le gouvernman di zour o landime. Mo espere, mo fer apel a sa lel la. Sa va vous donner le time. Mwa, lakestion, se le time frame, li bien sere, setadir program pa pou gagn letan fer, bizin tou fer lekip, al gete kisannla ki. Mo fer apel a sa lel la. A lel ki pe vasiye o MSM, a bann dimoun ki ankor ena enn ti laflam patriotik ki brile dan zot leker laba, ki ankor ena enpe konviksion, enpe prinsip, se pa tro tar. Right? Vaut mieux tard que jamais. Si ou fer seki ena pou fer, listwar pou rekonesan anver ou pou konba pou sov sa pei la. Me lapir soz mo kapav imazine mwa, Jean-Claude, se ki ena dimoun ki ankor laba e ki ankor panse ki sa siklonn la pou pase. Pa pou pase sa. Sa siklonn ki'nn leve dan sa pei la, pa pou pase koumsa mem sa. San sanzman ki bizin, li pa pou pas zame sa. Parski lavolonte di pep la. Bizin nouri li aster. Bizin grandi li. Bizin solidifie li. Bizin inir li. Bizin gid li. E se sa nou rol antan ki bann parti politik, antan ki bann dimoun ki alavan de sa konba la. Me bizin zot osi, zot solider, nou pran kat parti la. Petet nou pran isi Nando Bodha dan enn mwa, de mwa pou rezwenn zot, me sa kat parti la bizin montre enn linion mintnan. Bien sir. Se linion ki fer lafors. Bien sir. La, nou ti dan lamars le 29 out, sakenn ti separe, la, limaz va konte. Bien sir. Pa pou ena enn tel avek so troup par isi, bizin tou dimoun mars ansam, montre limaz. Bien sir. Mwa, seki reste, mo dir, le 29, se sa foto ki nou trouve, tou dimoun inn trouve sa. Le pwin leve, Bruno Lorette, avek lapopilasion dedan, se sa zor foto la ki, wi, mo dakor, mo trouv pe tir selfie, mo swiv enpe laktialite, me se sera lafoto. Eski bann dirizan la pou konpran sa? Ki ou pe koze, mo pe gagn mesaz la, ena bann rimer pe sirkile ki ena omwin sink ki pe rod swiv lepa. Sink minis ou sink? Sink depite. Depite ki inportan. Mazorite o parlman pa fer nom minis sa, fer le nonb de depite. E mo dakor avek ou, e mo rezwenn mwa a ou lor la, e mo espere ki li dotan plis koumsa kouma ou pe dir li la. Se lavolonte, se mon swe, se le swe di PMSD. Dan lasemenn, nou ena enn rankont, rankont previ, bizin tir bann la, be, bizin foto la ansam, pa sakenn separe. Sa, mo pa dan rankont la, mwa, sa. Non, ena sekreter zeneral, ena bann dimoun ki asiz laba, bizin dir zot, bon, vwala, bizin enn foto ki, donk, ki rankont mo ete, mwa, se bann zenn. E nou fek fer enn video merkredi, li pou bizin large biento la. Tou bann zenn de tou le kat parti, e nou antann nou extrememan bien. Ou kone ou mem, ou abitie vinn dan nou bann levennman, e donk, mo kapav koz lor la. An tou ka, Jean-Claude, mersi. Mersi boukou. Mersi boukou, Adrien.